Bueno, señoras y señores, queremos agradecer nada más y nada menos que a Organización Cóndors por la invitación que nos hicieron a este bonito evento aquí en este lugar, claro que sí. Un saludo cordial para toda la Organización Cóndors, para el amigo El Roque de la Soyosalsa y a todo el pueblo en general. Un agradecimiento por la invitación que nos hicieron, claro que sí, a todo el pueblo en general de Soyacingo, Estado de México. Señoras y señores, ¿qué les parece si empezamos de menos hacia más, de abajo hacia arriba, como debe de ser el ambiente hoy en esta gran ocasión? Así es que todo el mundo vamos a invitarlo para que pasen a la pista, agarren a su pareja, los que están a la orilla, métanse más al centro, no les va a pasar nada. Y bueno, queremos saludar muy especial a toda la gente que también nos está escuchando, a donde nos alcancen a escuchar. Vénganse a esta explanada de aquí, de Soyacingo, Estado de México, hoy que estamos festejando al santo patrón Antolín. Claro que sí, para mis amigos de La Gozadera, que ya nos están acompañando, de los grandes youtubers de las redes sociales, La Gozadera, grandes videos, y por supuesto para toda la gente que nos está haciendo el favor de acompañarnos hoy en esta gran ocasión. Claro que sí, en unos momentos más vamos a poner las mañanitas para el santo patrón hoy, pero queremos que le vayan poniendo la gente, el ambiente, el entusiasmo hoy en esta gran ocasión. Queremos enviar esto muy especial para los jalacos que ya nos acompañan hoy con Tábala. Este número lo vamos a dedicar hasta Minnesota, allá en la Unión Americana. Vamos a bailar la cumbia buena versión Jorge Vázquez hoy en esta gran ocasión para toda la gente que nos está acompañando. Escucha la versión que hizo Jorge Vázquez de esta cumbia. Bailamos algo que tiene el sabor regio de la Sultana del Norte. Allá. Algo que hicimos con mi compadre Luis Ornelas, el mejor acordeón de Guadalajara, Jalisco. Allá. Agarra a tu pareja. Allá. Cumbia. Dice. Recuerda que si tienes amores, tienes sabor, ya lo escuchaste. Vamos a bailar cumbia buena con violines y acordeón. Luis Ornelas. Cumbia. Así se toca una cumbia. Dice, agarra a tu pareja. ¿Cómo dice? La Gozadera. La Gozadera. Para los amigos de la Tropicú.com. ¡Ajá! Esto sí que tiene sabor. Dice. Música, maestro. Dice. Allá. Cumbia sabrosa. Allá. Cántele, maestro. Música, maestro. Dice. Tábala. Sabroso. Hoy nomás. Con los arreglos de Jorge Vázquez para Luis Ornelas. Allá. Desde Ameca Meca salimos a Soyosalsa, llegamos hoy con Tábala. Ya nos reportamos Organización Niños Madero, Sammy Oso Bebe, Cabezón, Agarras, Winnie, Barrio Juan, Barrio de San Juan, Ameca Meca. Suave, échale el sabor, ritmo de cumbia. Ajá. Dice el acordeón.
Coyote y toda la banda de la Policía Municipal de Amecameca. ¡Sabroso! ¡Allá! Oye esos violines. ¡Allá! ¡Sabroso! ¡Rico! ¿A cómo les gustó este número allá en Tijuana, Baja California? Dice: ¡allá! Oye los tambores. Así se toca una cumbia. ¿Desde dónde? Desde Cuernavaca capital, en cabina, Jorge Vázquez, Guitarra. Ese número para mi amigo Rigo. Avisar. Y para el club del montón del amigo Lalo. No traje los de Chepeto, güey. Oye esos tambores. ¡Allá! Dice: así se toca una cumbia. ¿Desde dónde, señor locutor? Desde Cuernavaca capital, en cabina, Jorge Vázquez, Guitarra. Dice: ¡ay no va! ¡ay mamá tamo! ¡ay mamá tamo! ¡ay mamá tamo! ¡ay mamá tamo! Dice: La gozadera. oye, pero qué sabor, Dice: aquí viene uno de los instrumentos que más me gusta. Dice: déjale guacharaca. Oye esa guacharaca para el Chori, hasta Emiliano Zapata. ¿Hoy con quién? Tábala. Dice: ¡allá! ¡Rico! ¡Sabroso! Así se toca una cumbia. Para el roque de la Soyo Salsa y su señora esposa, porque es su esposa. ¡Ajá! ¡Que baile! ¡Que baile! ¡Ah! Dice: Música, maestro. ¡sabroso! Mira cómo la gozas con la gozadera. Así se toca una cumbia. Cumbia, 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 cumbia. Dice: todo el club baila conmigo. Yes, yes. Tarigüeyas, desde Toluquita capital, la tierra del chorizo, rojo, verde y a veces morado cuando no se subir el cierre. ¡allá! Dice: sabor. Estás en la sintonía de la gozadera. Porque nosotros conocimos, vivimos e hicimos la historia de los sonidos en Cuernavaca, Morelos. Jorge Vázquez, Sonido Titábala. Da bastante gusto. Y qué mejor que trabajar un número de esos que se hacen allá en Guatemala, muy en especial para todos aquellos que les gustan las cumbias con marimbas.
Para recordar al maestro que dio a conocer ese número allá por 1950 y tantos, el señor Mickey Laure. Ahora vamos a escucharlo a la manera de la Marimba el Gallito Guatemala. ¡Allá! Para los que van al baño y no se limpian bien su rajita de canela. ¡Allá! ¡Sabroso! Dice, allá, rico. ¿Cómo dice? 1, 2 y 3. Tóxicos acaban de llegar. Ese Dicky, Robas, a Meca Meca, hasta el alma. ¿Cómo dice? Allá. La gozadera, la gozadera. ¡Allá! ¡Escúchala! Ella siempre me decía, la rajita de canela. Con los arreglos de Jorge Vázquez. Yo quiero que me des, yo quiero que me des, la rajita de canela. Ella siempre me pedía, la rajita de canela. A Marina le gustaba, ¿Qué? no te lo puedo dar. ¡Ajá! Ella siempre me decía, Dice, la rajita de canela. la rajita de... ¡Allá! Para el Mazas, desde el barrio de Ameca Meca, el Pollo, ajá, y el Tala, dice, ¿cómo dice? A Marina le gustaba la canela, ella siempre la tenía, su rajita de canela, ella siempre me decía, yo te lo puedo dar, ¿Cómo dice? te lo puedo dar, que te puedes quemar. ¿Desde dónde? Desde Cuernavaca capital, en camino, Jorge Vázquez. Yo quiero que me des la rajita de canela, ella siempre me pedía, la rajita Suave. de canela. Ya llegó DJ Globo Marina le gustaba, y el Tuna. puedo dar, ella siempre me decía. Oye, Tuna, ¿qué le gustaba a Marina? A Marina le gustaba la canela, ella siempre la tenía, su rajita de canela, ella siempre me decía, yo te lo puedo dar, yo te lo puedo dar, Mira qué sabroso. te puedes quemar. ¡Allá! Canela, Cumbia, quiero que me des, yo quiero que me des, la rajita de canela, Suave. ella siempre me pedía, la rajita de canela, a Marina le gustaba, Esto es el sabor desde Cuernavaca. me decía, la rajita de canela. Para la gente de Azcapotzalco. Todos los cóndor ya presentes. Oye, Roque, ¿qué le gustaba a Marina? A Marina le gustaba la canela, ella siempre la tenía, su rajita de canela, ella siempre me decía, yo te lo puedo dar, yo te lo puedo dar, que te puedes quemar, que te puedes quemar, es como la candela. ¿Cómo dice? Yo quiero que me des, yo quiero que me des, la rajita de canela, ella siempre me pedía, la rajita de canela, Sabroso. Marina le gustaba, ¡Allá! no te lo puedo dar. Mira qué sabor, ¿eh? Ella siempre me decía, Una guatecumbia. la rajita de canela. ¿Y qué le gusta la gozadera? Yo quiero que me des, yo quiero que me des, Para los clubes de baile. Ahí está el Cristian de la salsa. Ya viene la salsa, ¿eh? estás en la sintonía de la gozadera. no te lo puedo dar. Ella siempre me decía, la rajita de canela.
¿Cómo dice? Yo quiero que me des. Yo quiero que me des. Raquetita de canela. Ella siempre me Tabala. raquetita de canela. A Marina le gustaba. No te lo puedo dar. Ella siempre me decía. Raquetita de canela. ¡Ayó! ¡Sabroso! Desde Cuernavaca capital, en cabina, Jorge Vázquez. Guitarra. ¡Sabor! ¡Ayó! Yo quiero que me des. Yo quiero que me des. Raquetita de canela. Ella siempre me pedía. Raquetita de canela. A Marina le gustaba. No te lo puedo dar. ¡Sabroso! Ella siempre me decía. ¿Qué le gusta al gallo? Raquetita de canela. La rajita. Solo de trompeta. Dice. ¿La qué? ¿Cómo se llama? La gozadera. Ajá. Se va. Y tú, dime lo que bailas.